Чистота языка. Засмітили, як полова, наш язык чужі слова. Вже трусы, не будюговы. Вже башка, не голова. Памперс, Олбі, Тампакс, Снікерс, з сим ся звыкли мы давно. И пєме заморськый лікер, а не рудньоє вино, тай пєме го из стакана, а не просто з погара. Вже не курва, ай путана, у неї отвір, не діра. Леґіня же не по-руськы обозвали джентльмен, у ногавицьох замість пуцькы джентльмены носять хрен. Курті-ґаті то є шорты, а без ґатю то є ню. Не повірите, до чорта, хрюша кажуть на свиню. Цицьколайбик то є ліфчик, а маржина то є скот. Намащеный мастю хлібчик не хоч што, ай бутерброд. Уже не тягнуть гроші з жеба, хаплють баксы з портмоне. Може, так оно и треба. Най прогрес нас не мине. Може, так оно май файно и най клеїть ся ги клей. Замість фразы «добре, айно» говорити «єс, окей». Знаю, знають всі народы. Руснакы не простакы. Не лиш ліс у нас и воды, а й усякі языкы. И як зайдеме в Європу, я тя їмлю, не забудь, не за задницю, за попу, не за цицьку, а за грудь. Уповім на шури-мури, дєребена рикаме. До высокої культуры різко мы досягнеме. Так высоко, што й не довер камінь у нас якый герой. Сим кончаю. Всьо, гейм овер. Вісонь латашро. Агой!